Sound kijam kija lou ham lungset in seipeh leu chun kipa um inte. Sound hi khatvei vei le ibol khel le ache ji pon, khatvei vei le ache ji in na. Ho, tun kha live kibol ding kahin sei masa kit pon. Kei hin, kahin sei masat ji lou jeh hin. Live kibol hi. Kei le ken. Oh, alai, ging na dai. Live kibol. Online a koima um hih lai in. Mi thum hung lut tan kipa um in. Tuni lha a live ibol hi adang hi pon, sei ding tamtah um jongle. Tuni lha a live ibol lou nau hi. Tumasanga Pankhom Hatna Project kiti ibol nauva, ngailutna jal a pan hin la ho, a list khatvei simlhah ding kanop jeh a live kahin bol ahin. Video a jong bol thei nan hijongle, live a ibol a, nangho na comment ho sim a kihetto le, apha e tia chu live joh kahin bol ahin. Sat Goman Lhouvum. Hi, nang jong. Nilhah pha. Tun lhah hi tamjo hi news angai lai tah hi ding ahin. News hin kilhahdoh panpan hi jeh hin. Live langa hin mi um behseh pon. Akhoh pon hijongle, live akichai teng jongle, na vet thei u hintin. Tulai hi kaboi cheng jeng uvin. Project, tumasanga project kisei, suhbulhitna ding ahin, toh molsona ding ahin, pan nasatah in kalauvin. The Kuki Media hin, chule Kuki Channel hin, chule loi le pai dangdang ho toh kithu in. Tulai hi, pan kahin lah jing u ahin. Comment hin bol ho jouse, nabonchauvin nilhah pha kahin bol in. Vaigei thim tan, vaigei thim lheh jongle, phat hi kinei vah ji lou hijeh a hi, tua hi kahin bol jing ahin. Mi tam hih lai jongle, pan hin la ho. Project hi gon nauva, tom ngai hin so ho, nampi ngailutna jal le, gam le nam ngailutna jal a pan hin la ho. List khatvei kahin simlha nom in. Hin sim pan tau hite, na ngai utin. Jacob L Chongthu, dangka 500, 500 in pan hin la in, aban le Jamkholal Bijang, ama jong, sopi Pauvin jong, dangka 500 in pan hin la in, chule Pu Seikhomang, amin choma MBC Haokip, aman dangka 500 in pan hin la in, aban hin Palal Kipgen, dangka 200 in pan hin la in. Aban hin Chongdoungel dangka 100 in pan hin la in. Chule aban hin asagi channa dingin Kios Vumjathang Lhungdim. I sopi pau, i u pau, i nao pau hi Israel a um ahin, ama hin dangka 3000 ahin thot in. Chule i sopinu Neichong Haokip, ama hin dangka 500 ahin pen. Ako channa dingin Jilhulun Lhungdim, hiche i sopi pau hin dangka 200 ahin pen. Aban hin Pa Ngamthang S Boljang khomi ahin, ama hin dangka 100 ahin pen. A 11 chan dinga Pa Seikhomang, Pa katin, Pa jong hilou lai maithei hin. Pu Seikhomang, amin choma MBC Haokip, ama hin ani vei channa dingin dangka 500 ahin thot kit in. Dangka 500 nga ahi ni vei ahin thot ahitai. A 12 channa dinga Hatnu Gangte, ama hi akhomin chet chu kahe tapon, khomin hin seida jing katin. Nu Hatnu Gangte in dangka 500 ahin thot in, abanin Sopi Kimcha, ama a konin dangka 1000 akimun. Sopi Kimchan dangka 1000 ahin thot in, aban hin Sopi Thangtong Baite, ama hi Moreh a kon ahin, ama in jong dangka 500 ahin thot in. Chule Sopi Suanminthang, ama hin dangka 1000 ahin thot in. Ama hin GPay number kipe khu, a last digit khu 51 a kichai ahin. 15 in ana thot khan ahinla, Sopi Amos kiti khat ana thot kha ahin. Sopi Amos jong contact akibol in, aman jong lungpi kengpum in paisa ahin lethot in, 15 toh 51 jeh a chu ana lut khel kha ahin. Sopi Amos chungin jong tun lha hin kipa thu kaphong in, akitahna le nampi ngailut jal a panlahna jal in kipa thu kaphong in, chule i sopi pau Sonminthang ama hi dangka 1000 ahin thotna chunga kipa thu kahin phong e. Chule sopi Seikholal Haokip in jong dangka 100 ahin thot in, ama chungin jong kipa thu hin phong uvin. Hiche project kona uva pan hilou jouse chungin, nabonchau chungin kipa thu kaphong in, nampi na ngailut nau kilang in, nampi ngailu mong mong nahi nau, hiche na panlah nauva kona hetdoh thei ahi in. Nangho panlah jal in natoh hi tuhin phabep akiche lhahpi tan. Akikalsong pan tai ti jong hi kahin phongdoh nom in. Detail tah in vang ima hin seidoh naipou hitin. Hiche project hi ipi project ham, mi tamtah in ahet nom ahin. Mi tamtah in ipi project ham, ipi jeh a hiche project hi nagon u ham atin. Ahinla, na kitong pan lou lai a, achena sai a kiseidoh thei lou ahi. Mi khat le ni in, na project u ipi hi bon seidoh ngam lou ahi. Ipi dinga sum le pai nadon khom ham ti asei jong um in. Hiche hi mihem ichom dungjuia lunggel jong chu um ahin. Hijeh chun, asen jong kagel dih pon. Tohgon kigong ho hi, isei masat a itohdoh lou ahile, kijumsona bep ahin. Sei masat a tohdoh lou sanga, sei masat lou a tohdoh chu, phajo a kigel jeh a, kisei masa lou ahin. Hiche project hi kei changa kagon ahipon. The Kuki Media Lalboi ahin, chule The Kuki Channel, sopi Malsom Vaiphei toh, kei, chule loidang paidang tamtah kithoa kahin bol u ahin. Hijeh chun mi khat le ni tohgon ahipoi, hiche mi tamtah kithoa tohgon hung kibol ahi ti hi tuni lha mipi ho jouse het dingin kahin phongdoh nom kit in. Chule sopi ijoa kasei MBC Haokip. Ama hi nampi ngailu tah ahi. Ama hin Lunpu Kuki News bou kithopina ahin pe ahipon. Kuki Channel jong dangka 500 nga in nivei ana thot in. Chule The Kuki Media Lalboi jong dangka 500 nga in nivei ana thot in. Nampi a dinga mi tomngai tah, mi phachom tah, nam ngailu tah ahi ti jong kaphongdoh nom in. Hiche hin message khat ahin thot in. Hiche sopi pau message ahin kahin simlhah ding ahi. Pankhom hatna ahi project. Kipa thuseina le tilkhouna by MBC Haokip. Kahin seinom pen chu jaumtah media group ho henga Kuki Channel Pu Malsom Vaiphei, Pu Lunpu Kuki News thusoh, Pu Lalboi Misao, The Kuki Media. Nampi na ngailut nau kichen tah a kamu jeh in, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, kajanau le kangailut nau salam chibai kahin bol uve. Nangho panlah dan kavet le keima jong katha nom in, kakipah in, ima nei hih jeng jongleng, kamu khamkham kanei khamkham in kahung pangin ahi. Katha nopna le kahung panna hi nangho thum panlahna jal ahi. Damsel uvin lang, mavan lama jong natohnau lam jouseuva hingjing Lhagao Pathen in napui jing uhen lang, nahin panpi jing tauhen. Kakipah e, keima nanam chankhompiu MBC Haokip. Copy to Pu Malsom Kuki Channel, Pu Lunpu Kuki News, Pu Lalboi The Kuki Media, nisim 10, June 2025, damsot hen Kuki Media Group. Hiche isopi pau MBC Haokip in eihin thot chu ahin. Ama hi kaseitan, nam ngailu tah, mi tomngai tah, mi hongphal tah ahi ti jong kahin phongdoh nom kit in, nei neilou thu ahipon, apanlahna chu ken jong Nasa kasa mong mong in. Tuni lha i sopi ho MBC Haokip hi jana sangpen kahin pe in. Chule ngailutna sangpen kahin pe e. Chule mabana jong nampi a dingin ajo chanin pan hin la jing nalai hen ti hi kadeisahna thu kahin phondoh ahin. Hitobang i sopi pau MBC Haokip tobang hi kihi cheh le, i nampiu hi ichan geiyin khangtou in, chule i nampiu hi ichan geiyin miho gin le ja ahung hithei tadem ti hi gel le thanom umin. Ama tobang hijou hih jongle hin hithei cheh ding. Ama boldoh ho, bol jou lou hijongle, ijo kham beh a pan la dingin kigo cheh u hite bonchauvin. Tuni lha comment hin bol ho jouse, nachung cheh uvin kipa thu kaphongin. Tuni lha hi phat ong tamtah jong kanei pon. Hijeh hin chomcha sum le pai itoh khomna ho detail khatvei kahin phondoh ahin, ajat chet kahin seina ahin, sum le pai hin tohkhom hi agoma, sopi MBC Haokip in nivei hin toh puma hi, agoma hi 16 hung kitoh ahitan. Hiche mi 16 in ahin toh ho lah a kona hi, ahin tohdoh ho jouseu hi dangka 9300, 9300 khing ahitai ti hi ahin phondoh ahi. Sum le pai hi achesa June nisim 5 nikho a chu ina don pat u ahin. Tuni kho hi 12 ahitan, ni 7 tobang chu ahung che tan. Ni 7 sunga hi 9300 mi tomngai ho a kona imu u ahitai. Hiche project a dinga sum le pai idon khom u hi ni thum jou, date 15 le kikhah ding ahitan, 15 chana dinga kihong ahin. Koidong pan la nom um le 15 chana hin pan ana la nalai u hite ti hi kahin seidoh nom ahin. Tulai hi Kuki Media Group hon online in discussion kanei jing uvin, kihoukhomna kanei jing uvin, nilhah seh tobang le hin online a hin kihouna kanei uvin, mabana tohgon ding chungchang thu ho kasei khom uvin, chule panlah ding dan thu ho. Hiti chun kihoulimna, kimelhet tona, chule ijakai tohgon semna in kanei jing uvin. Tua hi jan nidan 10 le meeting nei kit ding kahi jeh u hin, Zoom a meeting nei ji kahi uvin, hijeh hin tun lha hi phat tamtah kanei pon, tun lha live hi bol hichan chu hen lang. Tua live a hin ve ho le, vainunga hin ve ding ho jouse nabonchauvin damsel uvin lang, Pathen phattheibohna chang pumin, Pathen in damna eipeuvin tin, Pathen in Kuki nampi phattheiboh hen ti hi kasei nomin, chule sang sing komin um tadiu atin. Phat hi vang kanei pon. Sang sing komin um tadiu ati jeh hin, ipi seinom anei ham, chomcha khat ana ngah u hitin. Sopi seinom nanei ahile, nahin sei thei ahi. Hole, hinge, phat jong um pon, phat kit le, navah sel in, ana kihoulim u hitin. Seinom nei hon jong, comment hin bol uvin lang, dohnom nei hon jong, comment hin bol uvin lang. Hiti chun ana kihoulim khom jing u hitin. Nampi khantou masang la dingin, ibonchauvin pan ana la khom cheh u hite. Nabonchauvin damsel cheh tauvin. Kuki nampi Pathen in phatthei hin boh tahen, mangpha.